Oroi choc! Mae'r Eisteddfod yn dod i Gaerdydd, felly fi yma yn Treganna heddiw i ddangos tipyn o Treganna i chi, neu Canton, fel mae'n gweud yn y sgript. Esyllt Ethni Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Wedi ei enwi ar ôl y gantores opera o Zeland Newydd, Kiri Te Kanawa, mae Canton yn llawn snobs, cyfryngis, pobl ifanc oedd â visions of grandeur ddewis lle i fyw a sydd nawr yn stryglo efo rent, pobl sydd yn dod o 'ma, as in born here, a cyfryngu snobs. Apparently, mae yna llwyth o bohemians hefyd, sydd yn esbonio'r absinthe bars a'r celf post-impressionist. Ah! Angeli, Angeli, arriba, arriba! Meow! 3 hours I waited. I bloody love that. Just tu allan i Canton, neu yn really, really pell o Canton, neu yn Canton, neu oh my god, diom even yn agos at Canton. Mae Pontcanna, sef the Margaret Williams of Caerdydd. Mae Pontcanna yn ychydig o enigma, achos does neb really yn gwybod lle mae o'n cychwyn na'n gorffen. Yn ôl pob sôn, yr unig bobl sy'n really yn gwybod ydy'r bobl sy'n digwydd bod yn gwerthu eu tŷ yn yr ardal. Dollars! Mae yna sawl parc yn Mae yna sawl parc yn Canton. Canton Park, Jurassic Park, The Park, Jubilee Park, Parc Treganna, Parc Jisung, Parc Thompson, Park House, Parc Thompson, Car Park, Park and Ride a'r parc yma tu ôl i fi. Mae parc fel cae, ond yn lle defaid a bales bach, mae yn llawn cŵn a plant yn chwarae yn ystod y dydd a underage drinkers yn y nos. Fi'n licio dod wrth i'r haul dod lawr, i gael y best of both worlds. Hooch efo pooch. Hooch efo pooch! Hooch efo, hooch efo pooch. Mae yna ddim un, dim 12, ond 2 stadiwm yn Treganna. Yn y stadiymau o fri yma, mae'r trigolion lleol a'i y bobl sydd yn byw yma yn mynd i chwarae rownd y hir o golf. Tu ôl i fi yw'r lle i ddod yn Treganna os ydych chi eisiau yfed German Pilsner a gwylio art house film sydd yn rhy bwysig i cael ei dangos yn y fyw. Ch-ch-ch-chapter arts! Mae'r strydoedd o gwmpas yr Arts and Farts Centre yma yn gorlifo efo celfyddyd a halloumi fries. Os ydych chi'n ddistaw ac yn rhoi eich clust ar y spot iawn, fellwch chi glywed trafodaeth banel o 2016 am rôl merchaid mewn cerddoriaeth mewn gwledydd datblygiedig. Yes, Georgia, music is a gateway to expression and freedom for those who are ignored, underrepresented and in some cases quashed by legislative governments. Yes, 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 Georgia, yes! A dyna chi, Canton! Well, you could call it the Belgravia to this godforsaken hamlet, but that's not saying much, huh? Da chi am y Steddfod? Gadewch i ni wybod os ych chi erioed wedi bod i Canton yn y sylwadau. Fi'n mynd i fwyta fish finger sandwich posh a yfed 20 pints o Pilsner a cychwyn ffeit gyda ci neu plentyn. Whichever I find first. Ta-ra! Achos, cyn i chi fynd, dyma rhagor o fideos efo fi a pobl eraill o rubbish. Gwasgwch y logo i danysgrifio i Sianel Hansh, dwi'm yn fod i ddweud rubbish na dw.